Salam tabi basa semua, begulai enggau aku Marzella Sigai. Ba Berita Iban TVS pukul 7, tu entara isi berita. Rengat kedua program tuchuk vaksin COVID-19 di Sarawak dipelabaka deka berengkah dipejalaika ba bulan April ila. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka, rengat kedua nya deka dipejalaika sechara besai laban deka ngaul pengawa tuchuk vaksin ngagai 2 juta rayat Sarawak ti udah besetuju enggau ke tau nerima vaksin. Ku iya, rengat nya deka ngaul ekspatriat sereta pekereja pengawa ti sah enggau haram laban deka nyelih hari penanggul enti sida enda diberi tuchuk vaksin. Iya bejaku munyi nya dalam siti penerang maya Hari Empat. Kelimpah ari nya, iya madahka Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Nengeri Sarawak JPBNS udah baum enggau raban penyanding penemu vaksin COVID-19 Sarawak ti diketuaika tebangkar ari Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Profesor Datuk Doktor Andrew Kiu sentang perambu proses tuchuk vaksin nya. Uggah ke mega Chairman Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Nengeri Sarawak madahka raban penyanding penemu nya deka bekerejasama enggau raban tebangkar perubat ke bukai sentang penerang vaksin COVID-19 sereta nerangka pengasi vaksin nya. Iya nerangka, Sarawak udah mantaika perambu tuchuk vaksin sebulan tumu agi ari nengeri bukai dikena ngelalau mensia mayuh ngambika deka dituchuk vaksin. Naka ke diatu, ku iya, Perintah Sarawak udah meri tuchuk vaksin ngagai lebih 13,000 iku raban gawa di luan. Ukum ti terit deka ditinggal ngagai barang sapa salah enggau ngereja pengawa kayu batang ti nadai pemendar. Bisi 312 kayu batang bemacham bengkah dirampas dalam siti operasyen meresa aktiviti kayu batang nadai pemendar ba endur Sungai Rajang semak Nanga Semaram. Operasyen nya dipejalaika Penerit Adat Opis Kampung Sarawak JHS nengah kerejasama raban Gerakan Am PJA berindik ari penerang enggau patau raban penerit adat dalam nagang aktiviti kayu batang ba Sungai Rajang Kanowit. Semua kayu batang nya digaga nyadi rakit lalu dianyutka nengah ai Sungai Rajang ti nadai sebarang tanda fizikal kayu batang ke udah dikemendarka JHS. Kes tu ditasat ba baruh Seksyen 96 Kurungan 1 Ordinan Kampung Sarawak lalu ulih diukum enda kurang ari 25,000 ringgit enggau enda ngelui 150,000 ringgit tauka dijil enda lebih 5 taun tauka kededua nya sekali. Semua lampu trafik ba Mengeri Miri deka diangkat manah ngagai sistem lampu trafik pintar baka ke udah dipasukka dalam Atur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12 RMK 12. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin madahka, pemisi lampu trafik pintar tu ila ulih mantu ngemataka enggau diubah nitihka ngagai pejalai perengka pengangkut nya. Semua lampu trafik pintar nya deka ditukar ngena kecerdasan buatan AI dikena ngatur pejalai perengka pengangkut. Ba awak ke sama, iya mega nerangka sentang pengawa ngemanahka Jalai Tanchung Taman Bumiko ti beungkus penyampau 890,000 ringgit udah tembu digaga kena 5 Januari nyin tadi. Pengawa nya nyengkaum kereja ngemesai sereta ngerata jalai alun, masang lampu tangkan, kutak kuning sereta 3 lampu jalai ti nguna kuasa solar. Tu berindik ari kes bebadi ti suah nyadi ba endur nya. Nya kebuah pekara nya dikemerat dikena nentuka sukut pengelikun mensia mayuh ti nengah endur nya nangkan sida ti bekenaka kerita ulih bejejimat. Bungai Rafflesia bansa Tuan Mude ke tumbuh 3 hari udah ngeremai manah ba Taman Negara Gunung Gading kena hari 4. Ranger Kampung Sarawak Forestry Corporation Jerome Joseph madah, bungai nya pemesai 72 sentimeter. Bungai tu bepalan ba urung 150 meter ari jalai masuk ke taman negara nya. Nitihka penerang, bungai nya keterubah ditemu Sarawak Forestry ngerembai manah ba taun 2021. Sebedau tu, bungai Rafflesia pemesai diameter 98 sentimeter kala dipeda ba taun 2001. Jalai sementara tauka jalai alternatif ba tebing Sungai Kampung Hilir Serian udah tembu digaga. Jalai alternatif tu dikena ngemudahka peranak genturung pendiau ke napi penusah tanah tusur bedau lama ke udah ngagai Serian. Berebak enggau nya, Kaban Parlimen Serian ke mega Duta Khas Menteri Besai ke Asia Timur, Jipun, Korea Selatan enggau Taiwan, Datuk Seri Richard Riot Jaem udah ngabas kandang endur nya. Iya diberi licha Sapit Sekretari Opis Pelilih Serian, Colin John Sitin sentang atur ke udah diambi. Sekeda atur udah diambi lalu siti ari nya nengah ngaga jalai alternatif. Sebedau tu penusah tanah tusur nyadi ketegal ujan bangat ngujungka tanah nya tusur. Pengerembai bukai. Berita manah ngagai sida ti ngiga kereja deka nyadi polis. Penetap ngisi pangku pengawa konstabel polis mesti kredit subjek Bahasa Malaysia dalam Sijil Pelajaran Malaysia ti deka nyadi polis di Raja Malaysia ditentuka ungkup ke ukai Bumi Putra. Penetap nya ungkup pangku pengawa konstabel polis grade YA1 lelaki indu enggau konstabel orang asli grade YP1. Direktor Pengatur PDRM Dato Ramli Din madah, atur penetap nya udah diputuska ngagai Opis Gawa Perintah ungkup sesi ngambi polis berengkah 18 nyentuk 31 Mac tu. Sebedau tu PDRM mutuska mesti kredit BM dalam SPM enggau siti subjek bukai. Tang diatu semina siti kredit ditetapka iya nya sebarang bagi subjek. Tempoh 6 tahun sekiranya beliau telah berjaya dilantik, maka perlulah mereka ini mengambil lagi mata pelajaran Bahasa Malaysia di peringkat SPM dan hendaklah mendapat kredit dalam Bahasa Malaysia tersebut dalam tempoh 6 tahun. Dan jika sekiranya dalam tempoh 6 tahun itu masih lagi gagal untuk mendapatkan kredit dalam Bahasa Malaysia ini, maka tidak ada jalan lain, perkhidmatannya akan ditamatkan. Kelimpah penetapnya, PDRM megak minta ngagai Opis Servis Gawak Perintah nenduka penetap bak fizikal tubuh ngambil orang asli. Perkara dikemerat ke ianya ngagai sidak ti bisik pengelandik berjakut dalam jakut Cina, Tamil ngau jakut kebukai. Semua warga negara Malaysia bukan Bumi Putra boleh membuat permohonan jawatan Konstabel Polis Grade YA1 lelaki dan wanita melalui laman web e-pengambilan PDRM. Dan dalam masa yang sama juga, PDRM akan membuat temu duga di bandar-bandar besar di seluruh Malaysia. Sidak ti mujur dekat nemu pemutusnya nengah surat ngau kitai melabak ke ujung bulan atau ke pun bulan Julai. Pengambil baru orang dekatnya di polis. Polis Diraja Malaysia PDRM dekat nerit kagi pengawal meresa sebarang pemindah merakak negeri berengkah hari 5 tu. Ketua Polis Menua Tan Sri Abdul Hamid Badur Madah, bisik 36,000 ikut pemesai ngoraban penerit adat udah dikerah bak palan ngempang jalai ngemata ke sebarang penyalah ngelanggar standard atur pengawal SOP, kelebih lagi ngagai sidak ti mindah nadai pemendar. Ku ia madah anang ngambil mudah sentang pengelekai gigi penyakit tu, tajak penyampau kes ninting hari bisik nurun. Kebendar penurun kes ketegal pengeransian raban gawak di luan serta sukong kerjasama ari mensia mayuh. Bisik 36,000 ikut pemesai ngau raban polis ngemataka pengasi SOP, pengawak ngempang jalai ngau operasi benteng nakak ke diatu. Ba awak kesama bisik 260 palan ngempang jalai di serata menua lebih lagi bak jalai penamak tetiap nengeri. Ku ia madah penyampaunya cukup dikena ngemata ke pemindah mensia mayuh di serata menua. Saya telah pun mengarahkan dengan tegasnya kepada semua Pesuruhjaya Polis dan CPO Sabah, Sarawak dan seluruh Semenanjung untuk mengetatkan lagi kawalan-kawalan di sekatan jalan raya, di mana pemeriksaan akan dibuat dengan lebih gigih lagi. Ya, saya telah mengarahkan supaya setiap petugas-petugas di roadblock tersebut tidak ada ruang rehat. Nak tu dulu berita Iban TVS lemai tu. Terus ngasih ke SOP ngau garis lalau ke udah ditetap ke perintah. Aku madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih semua.